Merci d'être venu pour cette première à Lubersac. C'est la première fois, c'est pas la première fois que le festival Découvrir vient à Lubersac, mais c'est la première fois qu'on le fait en plein air. Ici, on est très très heureux. Donc je voudrais remercier la ville de Lubersac, remercier son maire, Philippe Gonzalez, remercier Pascal Audrery qui a adjointe et qui a vraiment permis que tout ça se passe au mieux, et toutes les personnes de la municipalité, des différentes associations qui ont été toute la journée présents et même bien avant cette journée. Et tout ça est très important. Je voudrais saluer Benjamin Ford Benson pour la technique. Il y a aussi dans la salle quelques personnalités. Richard Zavadjian qui est ici, que vous connaissez si vous regardez Télématin. Dominique Janin qui suit le festival, qui est dans l'association des festivals de France. Et puis tous les amis du festival, tous les nouveaux aussi parmi vous qui peut-être ne connaissaient pas encore ce festival. L'idée, c'est de la poésie et de la chanson. Après la soirée, la municipalité vous offrira un verre et vous pourrez retrouver les artistes et leurs disques et leurs livres également, bien entendu. Et également des produits dérivés du festival si vous souhaitez partir avec. Mais tout ça, ce sera vers la fin. Merci à Tristan Seben pour les photos, à Eva Pechova pour le film, et à tous les bénévoles de Concèze et d'ailleurs, de Lubersac évidemment, qui permettent cela. Aujourd'hui, vous allez entendre 3 séquences. Vous avez vu que l'ensemble Découvrir s'est installé derrière moi, Étienne Champollion et tous les musiciens de l'ensemble. Ils vont accompagner le poète Philippe Bourret qui va ouvrir la soirée. Puis vous entendrez une première. C'est la première fois que Frédéric Zeytoun jouera avec le pianiste Éric Berchaud. Il a concocté un récital spécifique pour venir ici. Ils l'ont concocté à tous les deux. Et voilà, c'est assez émouvant pour nous et je pense aussi pour eux d'ailleurs. Et on terminera la soirée avec Jean Guidoni, qui est déjà venu. Frédéric d'ailleurs est déjà venu dans une autre formule à Concèze. On est très heureux aussi quand les artistes reviennent au festival, pas forcément sur le même site, puisqu'ils étaient venus tous les deux à Concèze, que là ils viennent à Lubersac, et dans un spectacle évidemment différent. Voilà, alors on va commencer cette soirée, l'ensemble Découvrir, et le poète Philippe Bourret. Bonsoir et merci à la belle équipe. Le fil de soie. Le matin, poussière de brume sur ses doigts, sortis des poches de la nuit, prend ma vie en bandoulière. Le bruit de mes pas sur ton gravier silence, chaparde, chaparde, les derniers cils de l'ombre. L'ombre du doute rocailleux des pourquoi. Dans ma bouche, ta fontaine en calligraphie de voix et le fil de soie courbé de notre dernière étreinte. Viens, elle dit, je suis nue. Il tombe 3 gouttes, une sur mon sein, une sur mes lèvres et une
sûre. Viens, viens. Je suis nue, elle dit. Comptons ensemble. 1, 2, et la 3e. Ne la vois-tu pas au bord de ma paupière? Le soleil a sorti les mains de ses poches pour écouter le clapotis du vent. Et c'est ta voix qui lui parvient. Que veux-tu? Que fais-tu, odalisque? Que disent tes soupirs accrochés aux branches du presque rien? Du presque rien. Comme les hirondelles aux ailes d'acier suspendues au lambeau de ma phrase. Au lambeau de ma phrase. La pierre du ruisseau n'a pas dit son dernier mot. Elle sait que ton souffle part sur l'ourlet du désir, dans le dernier wagon du renoncement. Penses-tu que l'herbe jouit quand je caresse ses reins de mes mots inconnus et que je pense à toi? La chair, c'est quoi? C'est quoi la chair quand elle n'est pas le corps? Demande à l'antilope preste, me dit l'oiseau, celle du jardin des émois, qui porte sous sa plume l'horizon des possibles. Elle sait que le poète a déjà oublié. Je peux avoir un retour? Pas de retour. J'ai pas de retour. Merci. Ton souffle en filigrane. Ton souffle en filigrane frôle le col de ma chemise ouverte, qui n'est que peau du dehors. Mon corps persiste, accroché à mes épaules en apnée, entre les roches millénaires de mes vertèbres. J'ai posé ton nom à l'angle du mur, à la juste pointe de l'équilibre des riens. Des riens, juste dans sa frêle nervure. Au bord des falaises du sommeil, je psalmonie avec les herbes folles du chemin pierreux. Les mots glissent comme terre sous mes semelles nues et entament la plante de mes pieds pour venir jusqu'à toi. Je doute. Je doute face au néant venteux qui lèche le rivage, quand la paupière lourde de ma voix se rêve flocon alors qu'elle n'est que tonnerre. Que reste-t-il de la rayure sur la brique sensible qui parle à la nuit, dans le bruit sourd des siècles à venir et se dit « Je suis bien seul ». La lame tempée de ma mémoire découronne nos dernières voluptés et distille les liqueurs encore tièdes de nos étreintes. Le lit des prémices accueille les hirondelles perdues qui écrivent un chant inconnu
avant d'en épeler les silences. Comme le muezzin égrène les sanglots de ses doutes jusqu'à la dernière note du crépuscule. Jusqu'à la dernière note du crépuscule. Tu glisses sur les mots. Tu joues comme le vent avec le vent, l'eau avec l'eau, le sang avec le corps. Tu glisses sur la pente de la rivière comme un caillou fou. Tu vis ton corps comme on frappe l'enclume, les lendemains de tourterelle. Tu glisses dans les plis du désir comme une pensée érotique dans la sarabande du temps, à la veille des grands départs. Tu glisses ton souffle au creux du cou de l'amant pour lui dire, sans mots, le féminin. Pour lui dire, sans mots, le féminin. Tracer la virgule de ton corps. À l'ombre du sein, j'ai suivi la courbe. Au sentier de tes reins et tracé la virgule d'un geste de calligraphe solitaire et ému au bord du mur du temps. J'ai senti mes os grandir au chant du coq et j'ai appelé. J'ai appelé le paysan, l'ouvrier. J'ai appelé l'herbe sous la fenêtre. J'ai appelé la source là-bas, sous le platane centenaire. J'ai appelé la boue sur mes talons et le serpent sous la pierre. J'ai senti mon cœur battre au sang du mot. J'ai appelé le pinceau. J'ai appelé la plume et le burin, l'encre et les ténèbres. J'ai appelé le trou dans le papier. J'ai appelé la larme sur le monde. Alors, je regarde le fond de mon oreille encore vibrante, vibrante de la couleur de tes aréoles. Je suis l'enfant clown, le saltimbanque de nos nuits blanches, de nos nuits blanches. Elle est lui. Lui, il dit, tu as un beau visage. Si ce n'est cette immense blessure qui palpite du milieu de ton front jusqu'à ta pommette gauche. Et plus loin encore, jusqu'à tes pensées les plus éloignées de la ligne d'horizon de tes yeux. Elle tente de cacher sa deuxième bouche avec des mots qu'elle invente. Elle a toujours aimé les mots. Petite, déjà,
Elle les dévorait jusqu'à l'os, suçait la moelle et ouvrait ses cuisses au dernier des oxymores. Elle disait « Je fais l'amour avec la voix qui écrit. Je fais l'amour avec la voix qui écrit. » On la voyait souvent, repue, affalée sur le ventre du vent, lèvres encore souillées du sang des phrases rebelles dont elle arrachait les lambeaux qu'elle mâchait, loin des aruspices avides, et avalait d'un trait le fœtus encore chaud de la veuve au ventre de louve. Sa gorge était sans cesse en attente de la chair offerte par le bombement des mers incertaines. Pour masquer la béance, elle inventait. Elle inventait des mots de terre, des mots d'insectes, des mots déchus, des mots déchets, des mots simples, une tige, comme tous les mots, 2 ou 3 fragments d'ogive nucléaire, un peu d'acide sulfurique pour dire l'amour. Parfois, il pleuvait dans son crâne par la fenêtre osseuse, dans le coin obscur de sa bibliothèque mentale, ouvert les jours de vidange. L'eau noire suintait, s'infiltrait jusqu'aux ténèbres de sa colère. Les égouts jalousaient cette perméabilité innocente, infantile, et crachée dans le mécanisme ininterrompu des astres, par dépit. Elle était la veine dans le bras de l'herbe de l'autre. Elle était la veine dans le bras de l'herbe de l'autre. Elle était la paupière, l'irbe divine qui se ferme au vent chaud des pauses nocturnes. Elle était le fil d'acier qui suture le fantasme, l'aiguille qui écrit les messages codés lors des éclipses rouges. Dans ses yeux, les insectes tournoyaient, éclataient soudain comme braises d'angoisse, au seuil de la grille froide d'un désespoir anticipé. Alors, ça se mettait à parler au bord de la plaie. Ça criait même, ça vociférait des morceaux de métal chauffés à blanc comme une nuit d'orage. Quand le jour réclamait sa pitance, quand l'aurore se nourrissait de khazars arrachés à la nuit, infidèle et errante, toujours avec la même question qui s'impose. Quel est le sexe des comètes? Quel est le sexe des comètes? L'océan vomit sur la grève de Lampedusa. Elle est arrivée. Elle s'est assise. Elle nous a regardés. Et elle a dit: l'océan vomit sur la grève les pieds des pèlerins de dénaissance. Exile au forceps des spectres aphones
d'avoir hurlé de terreur dans la nuit des flots. Erre dans la galaxie ignorée des étoiles nauséeuses, extime sans soleil, ou crève sur les rails herbeux des pontons des estuaires. La colonne sans fin chemine à l'envers du ciel. L'homme au ventricule d'écume flambe en souriant. Il oublie la clé de son crépuscule dans la poubelle du désespoir et erre dans les couloirs, écumoires des roches noires. Pèlerin des flots, manches retroussées, sueur aux aisselles exténuées, s'assoit sur ses certitudes. Vitrine à badaud en lame de fond, la murène est à l'affût. Le spectacle de la déchéance du vent offre l'antre de ses cuisses. Se joue de lui des œuvres, le lambeau de corps parlant, le lambeau de corps parlant qui sort de son flanc. Reflet, trompeuse de mal sur profondeur ironique de son être. Au cinéma du business, le film est commencé. Guichet fermé aux poètes, et tant mieux. Les ouvreuses sont en manœuvre, collectionneuses de vis tamboirs clouées à leur sein unique de révolte. Monet est passé à l'imprimante 3D. Et les impressionnistes se bousculent dans l'urinoir de Duchamp. On pisse à côté et on s'en fout. Chien de spectateur sur chien de canapé compte les vertèbres du corps migrant englouti par le sable dans un monologue de sidération. Chien de spectateur sur chien de canapé répète l'alphabet dicté par le président. Animal Crossing sur plage de Lampedusa. Chien de spectateur sur chien de canapé en chien de fusil contorsion, couché devant les images poisseuses. Mortel, journal télévisé usé. Télévisé, usé. Yeux injectés du sang des sangs. Avides acrobaties d'un journaliste en treillis rose. Face, caméra. Éblouissement assuré de pamoison télévisuelle. Satisfait ou remboursé. La tête fendue de mélancolie, la chienne dans le bocal hurle son discours de vivante à peine. Ils ont marché dans la mémoire des mots, sur les presque morts, les panés, les encore morts et les presque vivants, avec leurs bottes à talons aiguilles, et psalmodie en argot le cantique des cantiques au seuil des bordels. Fenêtres murées sur cour, les femmes ont pris les armes. La morte saison du sexe ne sait pas ce qui se dit dans la nuit des internés. Ma sœur, prostituée, ouvre son corsage de métal dans un élan de transfixion à la porte du ventre flasque de ses idéaux, du bâillement de sa brèche jouissante. Les clowns aussi pleurent la nuit. Insectes oisifs, coprophages qui s'engouffrent au cimetière des plaisirs, dents souillées dans la puanteur des livres qui divertissent. Feel good books
Les clowns aussi pleurent la nuit. La femme gardienne de trajectoire sème la gelée royale de ses seins, dérobée aux notonectes bavardes et stériles. Elle nourrit la rumeur et vide les poches des banquiers sur le crâne des hommes de loi. Clous de rire, de sarcasme, plantés dans l'os blanc de l'ennemi, enrayement d'un système en mécanique de bascule du temps où commence la dérive des incontinents. Sur les cailloux aux dents noires des premiers hommes, les requins raffolent des boat people, remplis à bloc, surtout l'hiver. Feel good books pour feel good boats. Il faut bien se divertir avant de mourir. Les clowns aussi pleurent la nuit. Mais relevons la tête et semons dans les souterrains de la tentation Netflix les boutures rebelles de nos pensées, contre les mollusques, contre les rampants et contre les carnivores dévoreurs en arrogance. Ouvrons les nasses de nos premières audaces d'enfants. J'ai vu des îles de plastique en révolte. J'ai entendu le cri sourd, bronze fondu des buses qui charrient la parole plombée. J'ai senti les becs plantés dans les termitières urbaines du remords. J'ai appelé la chouette, celle qui vit accrochée à l'intestin des immondices de la terreur. J'ai sué chaque nuit. L'échec vertigineux des acrobates du crime dans les coraux à bout de souffle. Moi aussi, je pleure la nuit. J'ai vu une locomotive humaine chercher les clés de son désir dans les égouts d'une ville fantôme. J'ai entendu le bâillon sur la bouche du condamné insulter son bourreau. Alors, je traîne ma valise, compagne au vagin denté des fins de nuit, dans la puanteur enivrante des draps, souillés de nos étreintes, et je creuse dans le mur, et je creuse dans le mur de mes mains cireuses et crevassées de presque mort, de mes ongles brisés par l'injustice, l'alcôve, le ventre froid de l'espérance qui n'est pas. Moi aussi, je pleure la nuit. Il faut dire le sexe avant la coupure radicale. Il faut le dire d'un trait, sec, rapide, à pince nue, avant de l'oublier. Il faut dire le point d'exclamation. Il faut affûter la lame du souvenir des jouissances perdues. Prélever avec délicatesse aux joues des sentiments la poussière infime, lumineuse de nos combats. Vous qui abusez l'abus, avec vos ostensoirs fumants du sperme aride de votre Dieu, regardez à vos pieds souillés de honte le torrent sec qui se déverse sur vos seuils pervers, sur vos parvis de parvenus, dans vos confessionnaux moisis, dans vos crânes au fond de vos gorges. Regardez la bile noire de vos victimes. Noyez vos mains de certitude. Offrez vos épaules aux mâchoires acérées d'une mangrove impie. Engloutissement des anges noirs pour une crucifixion annoncée. Car les poètes aussi pleurent la nuit et avalent le réel par fragments, par tessons, à moins que ce ne soit le réel qui assiège le poète de l'intérieur et le brise
au revers de la surface sensible, dans l'encreux de l'enveloppe vide de son corps. Réel